أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Añí Mufis Arkani. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Aziya de asé onorar muúntu añí hokkán hotá loiyaré de asé házir óiyi. Foila cúrur mazé hotá hoiyúm de asé Bangladecór rifuji kemor mazé beca beci gura báiyain ókkol, cúñço cúñço báiyain ókkol kidnap ódde dehá zar, hínor babote ar hotá hoiyúm. Tarfore de asé Bangladecór de Bormar dormiyanor mazé de asé beca beci gaza ókkol, tablet ókkol áñçadde dehá zar Mog báiye ókkole, hín de asé Bangladecór BGB torfóttun hóbor faiyaré zaniyaré de asé Bangladecór bordaror beca beci kothin gorí félaiye, sokto gorí félaiye. Hás gorí de asé onora añára fottí ekzone 2012, 2014, 2015, 2017, 2018, 2024 foijjonto añárar koumoré Bormar sorkar táite yó zulum gorí gorí aiccé, ekonó Mog bagir átor, Mog bagir zulumor mazé Rohingya musolman ókkol cíkar ódde onora fottí ekzone dekór. Te hás gorí de asé hín zulum bordac gorí no fariyaré añárar koum Rohingya musolman de asé Bangladecór mazé hijrot goijjé. Hás gorí de asé Bangladecór kemot zar fore yó de asé kissú kissú zulumor mazé Rohingya koum cíkar ódde dehá zar. Beca beci bari giyé de asé Bangladecór kemor mazé sobse beci bari giyé de héçe bútore de asé gura fuaindóre, hoicca maincóre kidnap goré de héndilla dehá zar. Hás gorí añára fottí eggúa maa baf, bái boinain de gura gura báiyaindóre, gura gura fuaindóre sómoli rakíba buli acá gorír. Bangladecór kemor mazé ehón de asé kidnap ói bari giyé, onora de asé fottí ekzone zana dóibo. Hás gorí hoicca bura kissú no sar, lizai lizaiyaré, bañdí bañdí lizaiyaré, hás gorí thiañ foicá beca beci magedde héndilla dehá zar, nize dine faillé yó ar zonottú udár goríyaré, zan basaibálla buliyaré maincé dedde héndilla asé. Te hínor babote añárar koumottú honó dec nái, nizor oton nái ehón. Te añárar koumor sompotti nái, komzur manúic, fidíbolla nái. Ar ek decór mazé ar ek decót aiyaré sáhara loi diyé, hén eggúa mozlum koumoré kissú kissú maincé kidnap gorónor zoriya nizor zanoré basaibálla ar ek zonottún udár loiyaré de asé, nizor zanoré basaibálla buli thiañ foicá udár loi fare. Tarfore de asé nizor kissú háiddo fadi hín besiyaré nize nahái no loiyaré, tarfore de asé manúiccúare kidnap gorí de hín de súraibálla cesta goré. Hás gorí de asé Bangladecór Bormar dormiyanor mazé de asé beca beci ehón kothin ói giyói, sokto ói giyói. Hás gorí de asé kiyólla hén hoilé Bangladecór mazé ehón Mog bagi ókkole gaza, nica ókkol beca beci golaibálla cesta gorér. Bangladecór BGB dóri félaiye, Bangladecór BGB hóbor faiyaré de asé Bangladecór bordaroré beca beci sokto kothin gorí félaiye. Te hás gorí de asé héndilla Bangladecór mazé kissú kissú Rohingya musolman maa boinain Mongduttú de asé dabai goríbolla Mog bagir ejazot loiyaré thiañ foicá diyaré dabai goríbolla giyé. Ar abbar wafes Arkanor mazé Mongdur mazé golibálla saiyaré tuáñra sur gorí giyó de, sur gorí aiccó de hén hoiyaré tará manúic hín, só zon manúic hínoré dóri félaiye. Dóri baade tuáñra no hoiyaré kiyólla giyó hén hoiyaré beca beci thiañ dabi gorédde asé, ehón foijjonto aijjó hóbor no fa tarár dóriyaré loi giyé de híyanor duara. Toi fottí ekzonottún añárattún buzá foribó de añára fottí ekkán zagar mazé zulumor mazé así, fottí ekkán zagar mazé ottasaror mazé así. Allaye óitoba añáráre emtahán gorédde óibo. Añárattú de asé añárar nizor decóre wotonot zaibálla buli ar ze fottí ekzonottún jihad gora foribó. Ehón alhamdulillah, summa alhamdulillah, ARSAr mujahid báiyain de beca beci jong ókkol gorér Arkanor mazé. Toi onora fottí ekzone hoi faro, Tompurur mazé yó hédinna beca beci maramari ókkol óiye, hínor mazé alhamdulillah ARSA zitte. Toi de asé kafer ókkolore jahannamot félai der héndilla dahá giyé, fúna zar. Toi de asé onora fottí ekzone faro de óile añárar koumor bútore, Arkanor musolmanor bútore zetulla parti ókkol asó, onora faillé ettefak ettehak óiyaré Arkanolla kucíc goríba, mehénnot goríba buli acá gorír. Ar zodi onora zodi ettefak óito mone no hoó de hén hoilé fottí eggúa parti Arkanot goliyaré ze zinti faro híntun de asé Allar ducmon, Allar Rosulor ducmonoré de asé hótom goríyaré añárar maa boinaindor izzotoré basaibálla cesta goró. Arkanor mazé kolimar potakaré uraibálla cesta goró. Arkanor mazé mosjid madarasa ókkol ziín bondó gorí félaiye híinoré de asé kúlibálla cesta goró. Toi añí hoitó saidde de asé Bangladecór rifuji kemor mazé hás gorí maa boinain beci beforda ói zargói. Allar waste fottí ekzonor nizor boinaindóre, nizor zíaindóre, nizor fuainzíaindóre sómolibálla cesta goró. Añára zodi dinottú dine endilla ói zargói de óile añára Bangladecór mazé hijrot goijjí de héçe de asé añárattú endilla burai ókkol, burai sefat ókkol lof fadar de óile añáráre Allattún basi no faijjúm. Añára de asé nizor hókore adai gorí no fari de óile ze zinti faro hínti zubane faille zubane, zendilla niki hókkani alem ulamaye keram ókkole hókore adai gorér, onora faro de óile zattún cókti asé tará cókti diyaré estemal goríyaré onora maa boinaindóre sómolo. Hás gorí maa boinain de asé beci beforda ói zargói, maa boinaindóre fottí ekzone sómoliba buli acá gorír. Ar de asé Bormar mazé de asé Arkanor mazé dhaktarhána ókkol bondó gorí diyé, rastagát bondó gorí diyé de hísaforé añárar maa boinainde háiti loti dabai elaj goittí de asé, beca beci dukkór mazé asé, tarálla ar dua goríba. Te hás gorí military de Mog bagir lorair mazé kessú musolman mazé dormiyanor mazé foriyaré beca beci hostor mazé asé, mosjid madarasa ókkol báñgi félaidde héndilla dahá giyé, fúna giyé. Onora farodde óile fottí ekzon Arkanor musolman ókkololla dua goriba, ar añárar freedom fighter rastar mujahidin ókkololla dua goriba. Toi añár hotá óilde eddúr, añí Mufid Arkani noya channel kúli di, onora farodde óile subscribe goriba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.